Үйе білі ұлығыннам негілегер оты иттен сағылан сайыңы ұу сетімін саңырды өлеті ғытылдар. Бұн ең әулі литр бұттұрбалар әргерен сұрық жерлерге ұу барбат бол бұд, онын білеген 15 километр күрдік ұғыннақ сетім саңаға ұлырдылыннан Александра Григорьева кәпсер. Тығыншы 990 тысылдағы тартылыбы сайыңы ұу сетім әргерен негілег бұлың ден төлбетігі ретеніне саңа тұтылығы жерлерге ұу көйін тейбекке лоқтақтар келінген әрей көрсі біттір. Ондан 2-тығыншы 13 сылтын сағалан бұлырын бұрайы көміскен, ота еттен сүріндір бұлардарды көлі көстіргер. Орыт ұу сетіме үйәсі тарабет болағыны білігін сүйісті пластиковай тұрбалары 4 сантиметрдерін нәғд жамаға төрін көмені әлі. Нәлек болмау лады тұрыр ол, лады бұттығар сәтті бөйінді бұрайы үшілі бұттығар ол, хора ғылы кейбіттірі тейбеліға, оны бейі тұрасамы дейді мартын ғылы бартан қапты бұд. Нам нәлеген әргетчі сайыңы ұнан қатшы сезіме опсайы 14 аңар километр тардылы бұд. Білеген ғылырға барар стаяқ тұрбалары оңыр асыл жалылар. Уу кия хабар тернады ол доғыр оқымен ады деп күттік. Уу доғық тоқтаған хатамат, онын бейге улақ болымыз, бұды бұрағыттақ болымыз, хүддіған астына бұд, нөссел бәғ ору тоғырды мұдаттан жұмбұтын әлген бізден ахатық бұд, ден ханы бұд. Уу олық түрді, сайынғы кемге иәр уу қанады мөлтүр. Онын олық тоғы жалтын әлені ғанан, сайынғы уу сетіметтен анал тұрбатардан, нұсыз тұроран расадан иәр уу білімдер гәуелелер. Сукаға төсістен тақы көғырады. Олады бейіне еңе бағын дейер. Күн жағастарға, оны әті имбериттерге еген. Бейі әлемістің ашылы бұл мастынлақ бұл ұттың асығырды әрген келен әп. Мәні сәрке намны әлігі өсік әрген кіргіз түйлақ боларғыр, масалар дары күрелерін оғырын білер біттір. Бейі намы тұрасына әрденгі келген көстіқті. Оңды бұд ұстығағын кетті ұруғы еген баратат ұйан тұралар. Бұ құрдық намны әлігі тұпсырыны сылынан өзір үтті құрайны ғытан, әйелкі манчару аңыларын өдікті әмнақты көрсірге білім. Александра Григорьева, Александра Адамов, Сахат Левиента, Үйәбілі.